Mo kí gbogbo ọmọ káàárọ̀ òjíire nílé lóko lẹ́yìn odi. Lónìí lórí ìkànnì Òye Yorùbá, a ó máa sọ nípa ọ̀kan lára àwọn òwe Yorùbá. Òwe ìgbaniníyànjú ni òwe náà. Òwe náà ló pa wípé ààyè là á jogún ọ̀rẹ́, bọ́rẹ́ bá kú tán, ogún rẹ̀ ò mà ṣe é jẹ. Kówè yóò jẹ́ ti gbogbo ẹ̀yin àgbàlagbà tẹ́ ẹ wà lọ́ọ̀dẹ̀ o àti níbi gbogbo tẹ́ ẹ bá wà. Òwe yìí jẹ́ kó yé wa wípé nígbà tí àsìkò ara báyìí òun lèèyàn ń bu o. Nígbà tí èèyàn bá rí àǹfààní òun lèèyàn ń lò ó. Tá àǹfààní ọ̀hún bá ti lọ, ó mà ti lọ gbé. Nígbà tí ìwọ tó yẹ kí o sọ fún lágbájá kó ṣe nǹkan fún ọ nígbà tí nǹkan náà wà lọ́wọ́ lágbájá tó ò sọ, tí nǹkan náà bá ti tán lọ́wọ́ lágbájá, ó lè mú lágbájá sí pé kò ṣe fún ọ. Ìwọ tó yẹ kó o bẹ tẹ̀mẹ̀dùn wípé ohun tó lòun ó ṣe fún ọ kó ṣe fún ọ nígbà tí nǹkan náà ń bẹ lọ́wọ́ rẹ̀. Iṣẹ́ tó lòun ó fún ọ nígbà tó ṣẹ̀ṣẹ̀ gbaṣẹ́ ńlá kan tíṣẹ́ náà sì wà lọ́wọ́ rẹ̀ tó ò wí fún, tó ń rora àbó ń dúró de kó wá fúnra rẹ̀ pè ọ́ nígbà tí iṣẹ́ náà wá fẹ́ tán tó wá lọ, iṣẹ́ mà ti tàn. Ààyè báyìí lèèyàn ń jogún ọ̀rẹ́ o. Àǹfààní ni ààyè àti wíwà láàyè inú òwe náà ló mà tọ́ka sí. Nítorí náà ẹ jẹ́ ká ṣe kíákíá, ká yára, ká ṣe àsìkò ara báyìí òun là á búra o. Ẹ wò ojú owú nígbà tí irin bá gbóná òun lálágbẹ̀dẹ ń lù o. Bẹ́ẹ̀ ni nígbà tí irin bá gbóná lálágbẹ̀dẹ ń lù kó lè mú ohun tó bá fẹ́ jáde. Bí irin bá ti tutù kò mà wúlò mọ́ tó. Àti agbára wa níyànjú lónìí o. Ẹ jẹ́ ká mú lò ó, ká máa rántí pé ààyè báyìí òun là ń jogún ọ̀rẹ́, bọ́rẹ́ bá kú tán kò sógun tá jẹ o torí àbátan. Tó kò ní jù báyìí lọ lórí ìkànnì Yorùbá lónìí. Máa wípé ire báyìí lójú owó rí, ire lójú wa ó máa rí. Àbá wa mọ̀ bẹ́ẹ̀ bá wá nítumọ̀ tó tún yanrantí ju Ìtádérónkẹ́ sọ lórí òwe yìí. Ẹ jọ̀ọ́ ẹ tẹ̀ ẹ́ jíṣẹ́ fún wa. Ẹ darapọ̀ mọ́ wa lórí ìkànnì yìí. Ẹ bá wa dá sí. Ẹ bá wa dá sí lórí a wà lórí YouTube tí à ń jẹ́ Òye Yorùbá. A wà lórí TikTok náà Ìràwọ̀ Adérónkẹ́ Ọmọba. A wà lórí Facebook àti lórí Instagram ní Òye Yorùbá. Ẹ darapọ̀ mọ́ wa. Ẹ jẹ́ ká jọ gbé àṣà, èdè àti ìṣe Yorùbá lárugẹ. Ó dìgbà kan náà. Ire báyìí lójú wa ó máa rí. Ó dàbọ̀.